peatreener näha tahaks, aga noh, lõpuks ikkagi ühe värava Tammeka sealt lõi, nii et ju siis asi toimis. Mäng on alanud, esimesel poolajal siis ekraanilt vaadates sinistes vormides Tammeka ründamas. Teravus sealt likvideeritakse, aga igatahes alustab järjekordset rünnakulainet Flora, nii et eks nad tahavad seda Tammekat suruda sinna oma kasti ja tuleb ka lihtne nii-öelda sealt seda vahet kinni nõelud ei ole isegi juba praegusel ajahetkel tegelikult. Mis siin salata. Ja Floralt väikene võimalus jällegi pall värava ette ja kõmmutatakse seega sisse. Nii et tundub, et Rauno Alliku, kes siis ennist jättis hea võimaluse kasutamata, 7. Minutil palli ikkagi Tammeka puuri rammib ja saab siis kirja nüüd oma ooja 4. Värava, mis ennist jäi sündimata. Võimaliku suluseisu tõttu varga asja natukene menetleb. Eks kordusest peaksime ka kohe nägema, kas seal oli mingisugust suluseisu hõngu või teps mitte, ei olnud. Need päike ka üsna terav, aga loodetavasti kõik on hästi näha, aga Vassiljev selle rünnaku taas algatab. Hussar paremalt äärelt saab tõusta, lubatakse tal tõusta Tammeka mängijate poolt päris kõrgele. Miller näitab tehnikat Hussarile pall ja sööt Allikule ja Alliku tõesti lööb palli väravasse. Ehk võiks isegi öelda veeretab selle väravasse väga kindlalt, nii et 1-0. Ja nüüd on, nagu siin nägime ka, et Raanil kõik oli korrektne, mingit suluseisu siin ei olnud. Nii et kenasti traageldatud rünnak igal juhul Flora poolt midagi öelda ei ole ja skoor tõesti tablool on siis väga kiiresti muutunud 0-0 neelata. Aga muidugi ka Flora on loomulikult olnud Tammekale. Siin nüüd kas kukutatakse Alliku penalti vääriliselt? Jah. Nii on, näitab kohtunik üprus ja tundub, et ka punane kaart lehvib. Lehvib siis Eugenio Pratsellile, nii et kindla värava võimaluse siis ära hoidmiseks nii-öelda tehtud viga. See siis nähtavasti oli, nii et viimase mehena Pratsselli võttis maha Alliku, nii et 2 minutit pärast seda Flora avaväravat läheb Tammeka ning 11. mänguminut. Konstantin Vassiljev versus Richard Aaland. Konstantin Vassiljev lööb ja kindlalt palli alla nurka ta suunab. Võibolla löök ei olnud üle liialt tugev, aga täpne oli ta küll ja Aaland küll vaimas nurga ära, aga Konstantin Vassiljev väga kindlalt selle palli väravasse saatis, nii et 11 minutit polegi seda mängu veel mängitud ja Flora edu on 2-0 ja lisaks sellele on nad ka arvulises ülekaalus, nii et ei taha kurja karja kutsuda, aga mine sa tea, mis siin veel Tammeka jooks tulla võib sellest mängust. Noh, tõsi asja on muidugi see, et teine asi võib olla see, et noh, kas nüüd Flora nüüd viitsib ristmurka nagu karjääri jooksul korduvalt muidugi meie Kostja teinud on. Aga siit tuleb võimalus Florale ja pall on väravas seisuks 3-0 29. mänguminutil. Senjov on värava autor, tundub, et siin ka suluseisu vististi ei ole. Eks var muidugi seda asja kindlasti vaatab. Igal juhul Senjovi poolt kenasti lõpetatud olukord. Nii et tõuseb taas siis Flora väravaküttide pingerjas ainuliidriks 5 väravaga. Enne seda mängu oli tal siis 4 väravat, nii nagu Kallikul on nüüd praegu 4 väravat koos. Ja tõesti Senjovi poolt väga kindel selline lõpetamine. Näeme nüüd seda asja uuesti ja kas see ole nüüd Konstantin Vassiljevi 6. värava söötanud oma selle hooajal. Nii on väga hästi sellisesse tühja või vabasse tsoonida selle palli sinna lõi. Ja Tammik ei jõudnud Senjovile piisavalt kõrvale, ütleme siis niimoodi. Aaland ei jõudnud piisavalt kiiresti ka vastu ja siis juba Senjov näitab oma klassi. Kuidas sellised asjad võib Tammeka mängija sinna nii-öelda kastist välja seda olukorda inspekteerima. Saab seal tundus laabus pea vahele, mitte väga kaugele pall siiski ei lähe. Senderdus tuleb Millerist, kui kindlasti tahab ennast sellegi tõestada ja ta on selle loojal ennast juba ka tõestanud ja võimalus just nimelt Mihailovi peale löök ja Aaland vastab suurepärase tõrjega. No nüüd natukene jällegi on aktiviteeti näha Flora tegemistes. Ja üritab seal Mihailov keerata, tuleb peale löögi üritus Senjovil, see tegelikult Miller, Reinkort, Senjov, uuesti tuleb löök seal Reinkortilt, blokeeritakse ja nüüd saadabki, nüüd annab nurgalöögi pikemalt ja õnnestunult ka ja siit tuleb võimalus terava nurga alt Hussaril pea. Aga ma tundub küll, et värav ei loe.
ning sellega on see kohtumine ka lõpuvile saanud. 3-0 esimese poolaja väravatest siis Flora selle mängu võidab. Alliku avas skoori penaltist Vassiljev siis tegi 2-0, kui ka Tammeka ja Eprat selline vähemalt.